Men ise oynamağa devam etecem, sayğılı vatandaşlar, amma biraz soñ. Oyna ber, Alim. Yahşı. Biz beraber oturdıq, siz añladıñız, bizim studiyamızda musafir bar. Ve bir musafir de degil de, çoq Eki musafirler. musafir de degil de. Üç musafir bar. Dostlar, yayınımıznıñ başında biz ayttıq ki, bugün Halqara radio künü, epimiz içün hayırlı olsun ve biz sizge söz bergen edik ki, bugün studiyamızda Qırımda tek mına yaqınlarda öz işini başlağan bizim tuvğan, sevgili Vatan sedası adlı radionıñ qadimleri olacaqlar ve biz öz sözüni tuttıq. Tamam şimdi olar studiyamızda ve biz olarnı sabırsızlıqnen bekledik ve can yürekten sizler içün taqdim etmege ister edik ki, demek, tanış oluñız, siz endi yahşı bu insanlarnı bilesiñiz. Bugün studiyamızda Abdulla bey Aciosman, Vatan sedası adlı radionıñ baş muarriri, Sebiya hanum Abibulayeva, Fetislâm bey Kişveyev, bu. Ve Ali Akçurin. Ve Ali Akçurin, yahşı. İşte bu radionıñ alıp barıcıları. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Aleyküm selâm. Saba şerifleriñiz hayırlı olsun. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün ve eñ esası siziñ böyle bir mütehassıslı bayramıñız hayırlı olsun, Halqara radio künüñiz hayırlı olsun, dostlar. Sağ oluñız, cümlemizge. Ve elbette ki, siziñ radionıñ işi de hayırlı, mubarek olsun, çünki tek yaqınlarda öz işini başladıñız ve elbette ki, şu cümleden birinci sualimiz de peyda ola, nasılsıñız, işleriñiz nasıl ve radio hadimleriniñ sabaları nasıl başlana asılında? Elbette, çoq sağ oluñız davet etkeniñiz içün, birinciden. Elbette, radiomız yaqın vaqıtta çalışıp başladı. Biz epimiz ğururmız. Çoq işler yapıldı, çoq işler yapıla. Bazı rubrikalar da azır degil, amma bu aqta biz şimdi çalışamız. Elbette, çoq meraqlı şeyler bizim diñleyicilerimizni bekley. Bizim çoq mütehassıslarımız, çoq mühbirlerimiz, muarririmiz işte çalışa bu üzerinde. Qısmet etse, tolu şekilde bizim diñleyicilerimiz Radio Vatan sedası diñlemege imkân olacaq. Endi olar diñleyler, amma bazı bir meraqlı, daa meraqlı rubrikalar, meraqlı programmalar daa yoq, amma yaqın vaqıtta, qısmet etse, olar endi olacaqlar, inşallah. Biz de bekleycemiz sabırsızlıqnen, bütün Qırım ile, bütün Vatanımız ile. Sabañız nasıl başlana, hususan alıp barıcılarnıñ sabaları, tamam radiodanmı? Menim sabam, meselâ, radiodan başlana. Men sabah turıp, mutlaqa radiomıznı qoyam ve menim meslekdeşlerimi, endi çalışqan meslekdeşlerimi diñleyim. Olarnıñ işine, böyle aytayım, qıymet kesem. Olarğa mesaclar yollayım, böyle bir pek meraqlı. Ve soñra, elbette ki, sabamı qaveden başlayım. Tamam böyle. Soñra ise işke yol alasız. Evet, işke yol alamız ve bütün kün diñleyicilerimizni quvandırmağa, işte, tırışamız. Çoq sağ oluñız. Menim sabam er kezinkinden biraz farqlı başlana. Panika, panika, panika. Yoq, panika degil. Men birinciden qave degil de, bir bardaq suv içem. Çünki yuqudan soñ eñ evelâ bir ya da eki bardaq suv içmege kerek, bu vucudımız içün pek faydalı. Ve soñra, elbette, radio, radionı qoyam, diñlem, kim bugün alıp barıcı. Ve soñ sabalıq ve qave. Añlaşıldı. Mına böyle faydalı tevsiyeler radio hadimlerinden. Sırlar, ufaq sırlar. Olsun. E, aslında ne vaqıt mına radioğa keldiñiz, radionen nasıl bağlısıñız mına? Bu radio, bilemiz ki, tek başladı öz işini, amma siz azırlıqlar körgendiñiz. Ne vaqıttan berli? O, ta baarden berli. Endi Yarım yıl. bir yıl devamında, mesele olaraq, bir yıl devamında tahminen alğanda çalışa edi. Asıl da bizim taqımız, men Haberlerde çalışa edim, meni tayinlediler bir afta evelsi. Men şimdi keldim, elbette körem, balalar, taqım endi çoqtan berli çalıştı, çoq rubrikalar endi elbette azırladı. Öz til derecesini yüksek derecege köterdiler. Pek maşşalla, men pek memnunım böyle taqımğa kelgenim içün. Elbette, çoqtan-çoq teşekkürlerni bildirmege isteyim bizim yolbaşçılarımızğa. Olar işte Bizi topladılar, böyle bir güzel bir taqım ettiler, meni işte böyle bir vazifege tayin ettiler, men de çoq memnunım, Allah olardan razı olsun, qısmet etse, biz olarnıñ ğururı olacaqmız. Ağır edimi mına böyle haberlerden soñ kelmege radio, biraz yañı bir, bilmeyim. Sahna ve yañı bir öyle Kerçekten de. Şeyler ögrenmege. Olar ögretelermi aslında? Olar ögreteler. Yardım etelermi? Olar birinci künden başlap tarif eteler, nasıl knopka, nasıl şeyge basmağa kerek asılda. O qadar qıyın degil edi. Neçün deseñiz, çünki men em mühbir olaraq çalışa edim, em alıp barıcı olaraq çalışa edim, çeşit türlü programmalar alıp bara edim. Endi tecribem bar. Tecribem bar, böyle bir yerden bir yerge demek. Ve radioda yavaş-yavaş men de işte bu taqımğa kirdim, menimce, qısmet etse, er şey güzel olur. Vatan sedası adlı radionıñ taqımı qaç kişiden ibaret al-azırda? Tahminen on beş. Tahminen on beş insan mına bu acayip radio içün çalışa. Ebet. Çoq güzel. Büyük bir taqım. Aslında, kerçekni aytıñız, siz onı sevesiñizmi? Ebet, sevemiz. Yahşı, yahşı. Asılında, biz yañı insanlarnı körmege er daim azırmız ve er kezni, elbette ki, bizim radiomızğa davet etmege azırmız. Demek, siz da yañı insanlarnı davet etesiñiz ve öz böyle küçlerini sınap, mümkün sizge kelmege ve belki de alıp barıcı olmağa, doğrumı? Ebet, ebet. Fatime özüni yañı sanada ögrenmege başlamağa Belki de, istey, e? Yahşı kim bile. añlaşıldı. Aslında ne qadar mına yayın bar radio içinde, yani bilemiz, şimdi men endi biraz ögrendim, anda sırlarnı kördim. Sabahtan saat yediden onğa qadar Bizim taraf adlı yayın, yani üç saat devamında, soñra ise bizim vatandaşlarımız nasıl yayınlarnı diñley bile? Asılında, sabahtan endi aytqanıñız kibi, bizde Bizim taraf programması saat yediden onğace, soñra ise böyle, aytayım, lineynıy efir, bizde bir alıp barıcı efirde otura ve, elbette ki, diñleyicilerimizge yahşı keyfler tiley, şeñ muzıkalar qoya. Soñra ise saat on ekiden ekigece bizde Vatan ile üyle programması, bu üyle programma, anda eki alıp barıcı böyle şeñ tarzda programma alıp bara, meraqlı rubrikalar, yırlar. Soñra ise bizde mına kün devamında bir bir alıp barıcı, mına farqlana alıp barıcılar. Soñra ise saat altıdan on, saat on sekizden yigirmigece Hayırlayın programması, bu hayırlavlar programması. Anda öz selâmlarıñıznı, hayırlavlarıñıznı yollay bilesiñiz ve diñleyicilerimiz içün mına biz bu hayırlavlarnı seslendiremiz. Acayip bir adı bar, Hayırlayın. Hayırlayın. Zemaneviy bir şey. Zemaneviy, o. Dostlar, qoşulunız Aqmescit boyunca 99 ve 5 dalğası. Buyurıñız. Fetislâm bey, sizge böyle bir siz alıp barıcı olasıñız ve bilesiñiz, mına, televideniye saasında çalışqan insanlarğa böyle bir sırlarnı açalar bazı endi tecribeli insanlar, deyler ki, eger de sen eyecanlanasıñ, sen kamera ögünde öz yaqınlarıñıznı tasavur et, Demek, ana ya da baba, ya da sevgilisi, Ali tasavur et, elbet. Men daa çoq eyecanlanam, eger öyle insanlarnı tasavur etsem. Radioda, radioda eger de sen çalışasıñ, sen eyecanıñ peyda ola, nasıldır yeñmek bu kibi meseleni ve kimlerni siz vesaire olaraq tasavur etesiñiz mikrofon yanında? Ebet. Aslında, radioda televideniyağa köre biraz qolay, onda seni kimse körmey ve Sen tek özüniñ sesinden eyecanıñnı belli ete bilesiñ. Eyecanlanğan vaqıt men. Öz sırlarını aç, mümkün olsa. Sen ne yapasıñ? Aslında bu sır degil. Men, bilesiñiz ne tüşünem? Men tüşünem, sanki meni kimse diñlemey, sanki men bir boş soqaq ortasında turıp, öyle bir şeylerni aytam öz-özüme. Amma aslında biz diñleyicilerimiz içün çalışamız ve. Men içün, menim zenaatdaşlarım içün eñ müim olğan şey, bu bizim halqımıznı celp etmege, halqımıznıñ diqqatını celp etmege. Bunıñ içün biz bunı yapmaq biz nasıl, bunı biz nasıl yapa bilemiz? Yañı, yañı rubrikalar, yañı programmalar yaratıp, eñ keyfiyetli muzıkanı radioda qoyıp, işte böyle yapa bilemiz. Asıl da bizim albarcılarımız, olar eyecanlanmay. Olar eminler, o sözlerimizde eminler, ebet. Keyfiyetli muzıka aqqında endi diñledik. Kerçekten de keyfiyetli bizim em de añaneviy yırlarımız, evel-ezelden qalğan, em de zemaneviy yırcılarımız, Allağa şükür, pek çoqlar. Ve Abdulla bey, endi biz ayttıq ki, mına, Aqmescit şeeri boyunca çalışasıñız. Endi bizim vatandaşlarımız da sınap baqtılar, Aluştada biraz eşitile, Aluşta, Kezlev, Saq Bağçasarayda. şeerinde, ebet. Canköy. Canköy, Ve Canköyde. Bağçasaray şeerlerinde endi bizni eşitmek mümkün. Başqa şeerler? Başqa şeerlerde, qısmet etse, işler alıp barıla. Yaqın vaqıtta, inşalla, biz böyle eminmiz, qısmet etse, bütün yarımada, er bir köşede Vatan sedası radiosı yañğıracaq. Böyle bir maqsat bizde. Maşallah, Alla Episi yardımcı olsun. şeerlerde 99 ve 5 dalğasında ya da farqlı Yoq, olacaq? farqlı olacaq, farqlı olacaq. Aha, yahşı, yahşı. Amma Kezlevde 99 ve 5 tuta edi. Men bunı. Aluştada da aynı. Yahşı. Aslında, dostlar, bugün Halqara radio künü. Siziñce, aytalar ki, mına, zemaneviy vaqıtta internet bar, televideniye aslında kereksiz, radio da kerek degil. Zemaneviy ayatımızda radio öz ögünde nasıl maqsatlarnı qoya ve ne içündir, hususan bizge, qırımtatar halqı olaraq, bu radio pek kereklidir? Kim cevaplanacaq? Mümkün olsa men. Buyurıñ, siz. Asılında, eger de bütün SMİ olaraq baqsaq, em de televideniye, em de internet, svet olmağanda olar çalışmay. Bunı endi böyle aytayıq. Radio ise er daim çalışa, em de svet olmağanda ya da bazı bir, işte, böyle vaqialar olsa, eñ Eñ azından radio bizge malümatlar bere ve bizim radiomıznı alsaq, bizim eñ esas maqsadımız bu, elbette ki, ana tilimizni yayınlamağa, bizim yırlarımıznı ve bundan da ğayrı meraqlı ve taze haberler ile bizim vatandaşlarımıznı, elbette ki, quvandırmaq. Elbette, çoq insanlar böyle arabada, maşnada yürgen vaqıt, işte olar radionı qoyalar, mesele olaraq. Elbette, yahşı olur edi, ne vaqıt qırımtatar tilinde bizim tilimiz yañğırasa, bizim muzıkalarımız yañğırasa. Onıñ içün olar eger de, mesele olaraq, olar daima qoyacaqlar, mesele olaraq, Vatan sedası radiosını, çünki onda ana tilimiz. Eger onda ana tilimiz olsa, onda mıtlaqa biz, qısmet etse, onda urf-adetlerimizni qoyacaqmız, qısmet etse, o, dinimiz olacaq. Yavaş-yavaş aydavcılar, mesele olaraq, yolda olar ezberleycekler, olar yahşı şekilde, qısmet etse, ezberlerler ana tilini, qırımtatar tilini, urf-adetlerini, dinimizni yavaş-yavaş olar er şeyni ezberlep, bu, bu endi bizim maqsadımız, buna biz ıntılıyıq, irişecaq, irişecaqmız. Bu bizim içün büyük bir fayda olacaq. Çoq güzel. Öyle. Yahşı. Ali. Menim tap sözüm yoq oldı, bir şey soramayım. Dostlar, böyle bir sual. Şimdi on beş insan çalışa, taqımıñız daa büyük olacaq, inşallah, çoq yañı rubrikalar olacaq. Amma öyle, bilmeyim, biz soradıq radio işçileriniñ sırları, yani kimni tasavvur etesiñiz, daa bir şeyler. Başqa bir sırlar barmı? Yani menim eñ sevimli radionen bağlı bir spektaklim bar, onıñ serlevası Radio künü, yani Den radio rus tilinde. Ve anda er vaqıt farqlı-farqlı şekilde olarnı köstereler. Yani bazı zamanları uydurıp çıqaralar bir haberlerni, bir vaqialarnı uydurıp çıqaralar. Ya da bir-birinen subetleşeler, tartışalar, soñra ise aynı vaqıt beraber çıqalar mına dalğağa. Sizde öyle zamanları barmı, yani öyle vaqialar, siz oturasıñız, bir-biriñiznen tartıştıñız, amma soñra beraber çalışmaq kereksiñiz? Ya da başqa bir ikâyeler, başqa ikâyeler ola bile, belki de öyle acayip meraqlı bir ikâyeler. Öyle bir şeyler barmı? Külkünçli. Bilemiz, tek başladıñız çalışmağa, öyle külkünçli şeyler daa belki de peyda olmadı. Amma bir yıl devamında azırlıqlar köre ediñiz, şimdi çalışmağa başladıñız, eñ külkünçli bir vaqia. Neler bar edi? Asılında hatalar ola, ola, işte, ve bu hatalar külünçli şekilde ola. Bazı vaqıtlarda mına, belkim de, mına Fetislâmnen çalışamız, o maña bir şeyler ayta, men böyle tüşünem, ya da o bir, bir, bir de bir külünçli şey aytsa, men külmege başlayım ve bu em de külünçli, amma mına plan boyunca ketmegen bir şeyler. Onıñ içün bu, elbette ki, olay ola bizde, amma çalışamız. Amma radio, radio alıp barıcınıñ eñ sıq rastkelgen hatası, bu mikrofonnı söndürmege unutmaq. Bir şey aytıp, soñ. Bizde de. Yani öyle şeyler bar. Öyle bir şey ola, elbette. Unutasıñ söndürmege. A, öyle bir cedvel barmı, yani radioda yapmağa olmağan şeyler? Neni olmay yapmağa, aslında olmay, bilmeyim, qave içmege laf etken vaqtında? Pult başında qave içmek olmaz. Aha, nefes almaq da olmazdır, e? Nefes almaq, aslında kirmek bu odağa olmaz, alıp barıcılardan ğayrı. Sen onı yahşı bilesiñ, Ali bey. Amma eger temizlik, odada temizlik yapmağa kerek olsa, ne yapacam? Nasıl? Mına, subet kete. Keçe, gece saat on ekide birisi olmağan vaqıt kiresiñ. Bir özüñ kiresiñ, yavaştan temizlediñ oturğan yeriñni, soñra ise devam etesiñ. Yahşı, daa bir şeyler barmı? Elbette, radioda tek quvançlı, şeñ şeylerni aytmaq mümkün. Meselâ, bir de bir mevzularnı, mına, insannıñ keyfini kötergen mevzular aqqında subetleşmek kerek. Mına, bu da bir, işte, maqsad, bizim maqsadımız. Amma nasıl, mına, alıp barıcılar, e, mına, televideniyede olar çalışalar, olar da körmeyler, siz de körmeysiñiz, mına, diñleyicileriñizni, biz seyircilerimizni körmeymiz. Amma nasıl olarnen bağ qurmağa, yani sizge daa qıyın, çünki siz sesiñiznen tek qurasıñız bu bağnı. Nasıl, nasıl bunı tapmağa bu bağnı, nasıl olarnı tartıp çıqarmağa insanlardan, yani olar sizge inansınlar, mına, tek mına, külüp-külüp degil de, belki, nasıl? Barmı öyle sırlar? Sır böyle kerçekni aytmaq, er vaqıt kerçekni aytmaq ve, elbette, şaqa er vaqıt şaqa olmaq kerek. Elbette, biz köremiz. Sıñırlardan çıqmasın, e, şaqalar? Elbet, elbet. Amma ot bizim taraf programmasında, elbette, sırlardan keçe bazı bir şaqalar. Ali bey, saña yaqınca Sen añlaysıñ meni şimdi, öylemi? Men? Ebet, biz devam E, etemiz. doğru, Alini endi radioda da eşitmek mümkün, o öz sırlarını endi. Bizge endi çoq mesajlar kele, elbette. Yani men sıñırlardan çıqam radioda? Ola öyle vaqıtlar, ebet. Sayğılı vatandaşlar, Bizde siz reklama. eger meni diñleysiñiz ya da seyir etesiñiz, şimdi öyle Afu etiñiz onı. bağışlarsıñız, e, afu etiñiz, men tüşünmeyip ayttım, e, men kelecek seferleri tüşünecem. Yoq, aslında er vaqıt tüşünip laf etem. Yahşı. Oldı, uydurıp çıqarmasın, a, men bilem, o ep bir uydurıp çıqara, şaqa yapa şimdi. Abla, şimdi mına bizim telekanal vastası ile böyle imkân bar, mına bu kamerağa baqıp, kel bütün vatandaşlarımıznı Vatan Sedası adlı radionı diñlemege çağır, teklif et, buyur. Ürmetli seyirciler, elbette Vatan Sedası bu radiosı epimizge büyük bir bayramdır, büyük bir bahşıştır. Biz epimiz sizler içün çalışamız, meraqlı rubrikalar, meraqlı yayınlar, daima sizler içün er şey yapıla. Onıñ içün lâqayt olmañız, pervasız qalmañız, bizge qol tutuñız, eger de biz hata yapsaq, daima bizge telefon açıp, mesac yollañız. Biz daima, bizim qapılarımız sizge daima açıqtır. Elbette, biz çoq memnunıq, siz bizni diñleysiz. Bazıları bizge mesajlar, telefonlar aça, hayırlay. Olarğa, elbette, büyük bir teşekkürlerni bildirem. Elbette, bizden ayırılmañız. Vatan sedası, bu Qırımnıñ gür sesidir, bu bizim şiarımız. İnşallah, kelecekte biz daa keñ sürette yayınlaycaq. Çoq sağ oluñız. Alğışlar. Siz de çoq sağ oluñız, balalar. Siz ise öz diñleyicilerge nelerni tilemege ister ediñiz, belki de aytmaq ve aslında bütün Qırımğa neni aytmağa ister ediñiz ki, mına endi sizde kamera bar, tek ses ile degil de. Şimdi eyecan derecesi daa yüksek olacaq, ğaliba. Buyurıñız. Buyurıñız. Vatan sedasından ayırılmañız, biz ile oluñız. Ebet, aslında bizim radiomız yañı bir radio, tek aman-aman bir afta ögüne açıldıq. Amma endi men bilem, pek çoq insan bizni bekley, endi çoqtan bizim radiomıznı bekley ve men olarğa aytmağa isteyim, bizni şimdi internet vastasınen diñlemege olasıñız ve 99 ve 5 dalğasında, amma yaqında başqa dalğalar da açılacaq ve inşalla bütün Qırımda bizim radiomız yañğıracaq. İnşallah. Alla yardımcı sizge olsun, balalar. Kerçekten de endi bütün Qırımnıñ aman-aman bütün naqliye vastalarda endi sizni diñlemege mümkün. Mına marşrutkalarda olsun, taksi olsun, arabalar. Internette, er bir yerde. Er bir yerde sizni diñlemege mümkün. Alla sizge yardımcı olsun. Bu siziñ, men bellesem, İlk böyle bir radio künüñiz, mına endi çalışqan vaziyetinde, şunıñ içün bugünki kün de sizler içün bayram kibi keçsin. Hayırlavlar, bugün tek siz degil de hayırlavlar aytıñız, bugün sizler içün de bir çoq hayırlavlar olacaq. Daa neni aytmağa mümkün? Alla yardımcı olsun, çoq sağ oluñız yapqan işleriñiz içün. Men endi Yahşı, yahşı. Sayğılı vatandaşlar, bütün kün devamında 99 ve 5 olarnıñ adlarını, soyadlarını biz endi ayttıq. Demek, içtimaiy ağlarda tapıp, mıtlaqa hayırlav sözlerini yazıñız. Vatan sedası içtimaiy saifesine de yazıp hayırlamağa mümkün. Bütün vatandaşlarnı hayırlamağa mümkün. Bundan da ğayrı, biz olarğa Endi birinci olmaq, yani er bir radiodan daa yahşı çalışmaq, Qırımnıñ eñ parlaq radiosı olmağa tileymiz. Eñ güzel alıp barıcıları, aslında keyfli alıp barıcılarımız bar, sayğılı vatandaşlar, reklama sizler içün. Ve soñunda daa bir kere keliñiz, beraberlikte şiarıñıznı aytayıq, nasıl, üç, dört, Vatan sedası, Qırımnıñ gür sesi! Urra! Çoq sağ oluñız! Çoq sağ oluñız, mına böyle radionı bıraqıp bizge kelgeniñiz içün. Şimdi ise musafirimiz sizni bekley, biz de sizni çoq tutmayıq. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün, daa bir kere bayramıñız hayırlı olsun. Çoq sağ oluñız. Sağ oluñız. Sayğılı vatandaşlar, biz ise devam etemiz. Bugün mına radiodan bizge musafirler keldi, yahşı keyfni bağışladı. Biz ise öz yahşı keyfimizni de sizge bağışlacamız. Elbette ki, saba yayını devam ete, yuqlap qalmañız, endi saat sekiz yaqınlaşmaqta, demek, yayınımıznıñ ekinci qısımı da öz işini başlacaq, şimdi ise rubrika ve eki-üç daqqadan soñ körüşirik.